Daniel Maximin, L'île et une nuit. Troisième heure. Allô? Allô? Si tu es là, surtout ne réponds rien. Je suis fatigué sur le canapé au milieu du salon, derrière la barricade des meubles déménagés, mon oreille collée à l'écouteur du téléphone. Ouvre, Ouvre-moi seulement tes oreilles, ce n'est pas de t'entendre dont j'ai besoin, c'est de parler. De parler à haute voix, contre le vacarme du vent, bien fort, comme les vieilles personnes qui crient au téléphone quand elles appellent leurs proches au loin. J'ai des personnes qui frappent trop fort à la porte de ma bouche, mes dents claquent pour ne pas les étouffer. Et tu sais que je n'ai pas de chat à qui donner ma langue. J'ai dû abandonner la chambre car l'eau s'infiltre le long du mur. Mais j'ai cassé une vitre de l'entrée en écrasant rageusement d'un coup de balai une petite araignée surgit dans la lumière de ma lampe. La grosse porte protège encore la persienne, mais la fissure affaiblit encore la maison. Je l'ai colmatée avec des cartons ficelés à l'embrasure. Pour une fente de la porte, j'ai vu que le rosier devant la galerie résistait encore au coup de chaîne du vent. Je suis retourné dans la chambre pour changer mon corsage mouillé. J'ai repensé d'un geste les robes de la penderie, repoussé d'un geste les robes de la penderie, afin de libérer une place pour m'y réfugier. Mais je n'ai pas supporté longtemps le noir, les yeux ouverts, malgré le bienfait de la chaleur confinée. L'appel du téléphone a résonné en moi. J'ai couru au salon, vers ton refuge de parole, moins sûr, mais partagé. Le café du thermos est encore bien chaud ici, comme sans doute le café de ton réveil là-bas. Avec toi, je vais sortir d'ici même, un instant pour réchauffer mon hivernage à ton soleil d'automne. Grâce au décalage horaire de ton aube, 6 heures à 7000 km d'ici. Mais je ne vais pas aller me réfugier encore dans le réconfort de ta voix, avec ta provision habituelle des mots qu'il faut. Une fois de plus, tu n'es pas là. Ton cœur me serre, mais ton corps et âme n'est pas tout contre moi pour réchauffer mes tremblements. Ce n'est pas de t'entendre dont j'ai besoin. Alors, surtout, ne réponds pas. Au téléphone, c'est plus facile de faire comme si on n'était pas là. Et les silences s'entendent bien mieux. Ici, cette nuit, les grandes lignes du désespoir sont retracées. Toute promenade ce soir est interdite. Juste un petit tour de lèvres à ton oreille pour faire prendre l'air à mes mots étouffés. Et résister jusqu'à ce que tu reviennes avant que je ne coule avec l'île noyée. Car il faudrait que tu reviennes après le cyclone. Tu es bien revenu pour l'éruption de la soufrière. Je t'attendrai dès demain si un jour se relève après cette nuit. Surtout ne réponds pas. Ta voix n'arrivera pas à couvrir jusqu'ici le vacarme du vent. C'est à moi de te parler bien fort. Je dois te raconter tout ce qui se trame d'avenir sous les apparences de cet enfer. Tout va sortir avec moi, au milieu de cette nuit. Ce n'est pas seulement une nuit d'apocalypse. C'est aussi le grincement des résistances, le crissement des clous qui s'arc-boutent les tôles au madrier. Un déchaînement de conques et de tambours gros-cas. Ce soir même qui devait voir rassembler à Bémé-Mao tous les tambouilleurs de l'île en nuit d'hommage à notre grand marqueur Carnot. Écoute bien le sens inaudible de ce rythme d'enfer. L'île qui se décrasse pour se sentir demain plus nue, plus nette, mieux lavée, époustée de boue, sèche, plus mesurée de pesanteur. Tu sais que le pays est petit si le cœur est petit, mais il n'est pas étroit pour tout cœur généreux. Aussi, il faudra que tu reviennes pour nous deux encore demain. Je te fais écouter le bruit de fond du transistor. Radio Caraïbe avait cessé d'émettre, mais on a réussi à faire parvenir 2 groupes électrogènes jusqu'à leur station de Gosier.
Les nouvelles funambules sur le fil tenu des ondes que le cyclone n'a pas su arracher, et je t'entends imaginer les suivre. Écoute, il semble que la pointe des châteaux n'existe déjà plus. Les deux côtés de mer ont fait jonction. Toute la Guadeloupe pliée a commencé de rompre par tranchées de Saint-François à Port-Louis et du Moule jusqu'au Déhay. Écoute, à Port-Louis, une jeune mère a installé son bébé endormi dans un couffin dans le grand placard de sa chambre qu'elle referme à clé pour, pour plus de solidité, après avoir écrit au rouge à lèvres sur la porte en très gros Kenji est dans le placard. Puis elle retourne écoper l'eau surgie au salon d'une brisure de la baie vitrée, rassurée de préserver un petit avenir de son possible malheur. Écoute, plus près de nous, à Petitbourg, un arbre à pin s'écrase dans la cour sans même effleurer la case qu'il nourrissait. Mais que du même coup, il va protéger des assauts du vent, emprisonnant deux grands-mères en prière pour le salut de l'île. Écoute encore. Au Moule, une femme et ses deux enfants s'arc-boutent à tour de rôle à la porte de la salle de bain qui résiste solidement à l'ébranlement des pièces alentour. Le père, jeune encore, mais sans force, est allongé gravement malade sur un matelas placé dans la baignoire. L'amour et la fierté illuminent son regard condamné. Tu vas revenir, tu verras. C'est une belle année, le monde entier résiste au cyclone. Des morts, des survivants, des damnés, des condamnés, des peuples, des livres, des murs et des prisons. Le monde entier va mieux, il a suffi d'un soir pour qu'il cesse de tourner. Les fruits du cyclone t'attendront pour que nous cueillions ensemble, que nous les cueillions ensemble. Après la fin de l'apocalypse des autres îles dévastées, les jours suivants, jusqu'à l'exténuation du vent, sont plus de carburant de mer au ventre de la Floride. Tu attendras pour revenir que la mer soit retirée de la pointe des châteaux. L'enfant sauvé, le père décédé, les grands-mères revenues de l'église pour préparer un grand mignon de fruits à pain pour le voisinage sinistré. Je te présenterai cette voisine qui a tout perdu, sauf pour elle, l'essentiel, un sac de photos. Tu écouteras la noria des messages radio, seul moyen d'échange à cause des téléphones coupés. Tous destinés sans une plainte à rassurer, et rassurer encore, les victimes d'ici, donnant force et courage aux parents émigrés. On a tout perdu, mais tout n'est pas grand-chose et on va bien. Tu feras le compte final des morts, avec plus de tués parmi les sauveteurs que parmi les sauvés, en pont hélicoptère vers la désirade dévastée. Tu rencontreras le convoi des Yoles rondes de l'île Sœur, Vauquelin, François, Robert, déroutés lourdes de provisions en trêve de leur défi annuel du Tour de Martinique à l'unisson vers nous. Tout ce que tu inventeras à ton retour sera très vrai. Surtout, toi, tu sauras nous trouver les musiques à nous jouer sur cette cacophonie, contre ce déchaînement qui m'oblige à te hurler ma confidence. Toi, car en cette nuit essentielle, il me faut dire que je t'aime. Toi et moi, depuis toujours, nous avons su bien parler. Jusqu'ici, nous avons évité entre nous le sujet solitude. Nous avons caché sa belle statue dans les nuits de temps perdu à maquiller à coups de poèmes nos névralgies. Avec toi et moi, dormeurs éveillés, toujours disponibles d'une oreille, attentive à écouter le tracé des désirs de séparation, les coups de téléphone non osés, l'accent d'un appel étouffé, le maquillage refait, l'écho d'un espoir trop tard répercuté, l'amour en sentinelle espérant le mot de passe, les questions bien mal posées de savoir où et quand, la soif bonne des départs, sans la clé en fugue caribéenne, l'exil au bout des lèvres par refus des vies traquées, truquées, troquées, tracées.
contre une vraie nuit d'amour, l'arsenal des interdits, et contre une seconde nuit, la peur de ne plus avoir peur du fruit de la passion. Et puis, le rideau de tes paroles a couvert la nudité de mon corps au moment même où je te voulais mettre à danser de mon navire. Et moi, belle à pleurer, ouverte à ton flot, au milieu de mon île. Mais nos distances ont préservé l'amour sous verre, malgré les besoins d'évasion d'une joue vers une autre. Les attentes, 10 à 13 nuits, blanchies du désir d'aube à midi et de ciel au lit. Souviens-toi qu'il était une fois pour toi et moi un beau soir aussi seul que cette nuit, et le bonheur a poussé la porte ouverte sans se frapper pour ne plus rien savoir, si ce n'est le désir partagé du plein et du délié de notre sang s'est dressé, cabré, rebiffé, blessé. Relevé, révolté, de tant de virevoltes passées pour le mariage de nos purs sangs jetés à l'eau, l'amour, drap découvert éclaboussant nos rêves allés au moins un soir jusqu'au bout de nos rêves pour que nous soient en tout. Dehors, le cyclone continue à repasser nos désastres sans lendemain. Les chiens du vent aboient contre mes portes fermées. J'ai l'impression du ridicule à te parler d'amour en poupée noire enracinée de toi, ce soir où tout autour se déracine, brisé, tronqué. Mais l'amour doit nous faire survivre, m'éclairer la sortie de secours au dehors de ma case, calcinée de moiteurs confinés, nous embarquer dehors en dérade, loin des vents, des lames et des brisants. Car tu m'as bel et bien dit un jour qu'il vaut mieux vivre libéré de ses sentiments avoués que survivre esclave des sentiments étouffés. Partout ici, des hommes colibris picorent le désir sans se poser, et des femmes fleurs sensitives referment leurs portes avec l'enfant pour ne pas mesurer leur avenir à l'aune d'un vol d'oiseaux. Même les rôles ne s'inversent plus clairement. Chacun peut jouer tous les airs de la partition. Chacun s'exprime dans des langues ébréchées, mal conçues pour la connivence. Pas besoin d'être ennemi pour se fuir. Orphelins, fiancés, chacun avec son bras de mer à labourer pour édifier un chemin entre leurs deux îles. Qu'est-ce qu'un cyclone peut venir faire ici? Crois-tu qu'il va aider à ouvrir la mer à deux battants, en brisant les portes et les verrous, et la rouille des années pour remettre l'avenir à sa place dans la chambre commune? Ou alors, allons-nous tous ensemble succomber à cette soif antillaise de tout détruire pour mieux tout recommencer? Comme des aveugles qui rêvent d'une bombe pour éclairer leur nuit. Dans nos îles sans désert, où s'isoler? Nous connaissons cette tentation de plonger jusqu'au bas de la fosse dans l'espoir d'y prendre appui pour la remonter. D'un abysse en geyser jusqu'au torrent, puis une montée de chute en chute du Carbet vers la rivière de Goyave, jusqu'à la source secrète de l'étang bleu, une eau tiède et limpide, si accueillante que sans peur ni reproche, toute main y venue en appelle une autre pour rafraîchir ensemble un mariage de chevilles nues. Mais comment, au milieu du cyclone, pourrais-je sans toi rêver encore du bruissement de nos pas sur le clapotis de l'étang bleu dont les 3 sentiers d'accès est en train d'être détruit ce soir pour très longtemps? Tu m'as parlé souvent de nos musiques, de blues, de swing, de Montuno, de Bel Air, de Song, de Ka. Aucun n'est là ce soir. Je ne sais plus laquelle peut rabattre la chamade de mon cœur découragé, mes désirs comprimés, la salive amère, l'attente d'un autre soir où nos vies cesseraient d'être parallèles tout au bout du monde ici.
Cette nuit est trop désespérante pour me contenter encore de ton écoute passive, même si bien sûr, il ne peut s'agir ce soir que de jouer le solo. Tu sais que, de toute façon, avec l'électricité coupée, il ne sera rien possible d'écouter avant longtemps. Tout de même, tu vas choisir une cassette pour moi. Je vais l'introduire tout à l'heure dans le magnétophone débranché, appuyer sur le bouton et imaginer ta musique en rassemblant mes souvenirs et tes paroles au-dessous du vacarme du vent. Tu vas m'indiquer une musique, parmi celles que tu m'as appris à aimer. Puisque tu n'es pas là ce soir pour accompagner ma nuit, toi et moi, plus la musique, un trio de solitude, pour délivrer le secret de la note bleue et nous improviser ensemble une Atlantide désengloutie. Continue surtout à ne rien me répondre au téléphone. Ton silence m'aide à ressentir ta présence imaginée. Tu vois, c'est cela le déluge. Mourir tellement qu'il ne reste plus personne pour le savoir, sinon les arbres muets. Au moment où je serai morte ce soir, ce ne sera pas de m'être laissé mourir. Le courage que tu as d'écouter ce fracas sans raccrocher doit te donner la force de nous revenir. Pas pour Lila, mais avec moi. Je sais bien que tu es trop loin pour une mauvaise nouvelle, mais de nos jours, le téléphone est la seule fenêtre ouverte en permanence, par où frappent d'abord les annonces de mort, en coups de fil, brisant les cœurs non préparés. J'ai vu l'incendie, il a failli m'éteindre. La frayeur de cette nuit va-t-elle le céder à l'angoisse de ce cyclone installé dans ma poitrine pour combien de mois ou d'années de traversée avant de brûler mon île sous tes yeux impuissants? Parce qu'il faudra que tu sois là le dernier jour pour que je te transmette le dernier fruit que je n'aurai plus la force de goûter, et qui sera sur ma table de chevet à t'attendre près de ma dernière bouteille d'eau, afin que tu accueilles mon avant-dernier souffle pour lui redonner vie. Par ta bouche chargée de ressentir à l'avenir pour moi un goût de mangue, d'orange ou de litchi. D'ici là, il faudra combattre une fois de plus en solitaire. Car ne va pas croire que je te laisserai le souci de réparer les accrocs de ma machine à respirer. À quoi ça sert un sein, si tu savais comme je veux vivre plus belle, plus entière depuis que j'attends cette nouvelle. Je comprends même le cyclone de ce soir, une avancée gratuite de vigueur et d'élan qui fait du mal avec du bien, qui lave la terre et l'eau, bouscule et arrache sans distinction nos cancers et nos santés, surtout ne pas fuir, ne pas condamner. Ma vie n'est ni plus courte ni plus assurée, simplement mon sort s'incline brusquement vers mon destin. Mais le chemin reste toujours à vivre. Comme l'île, cette nuit mon corps va apprendre à résister, c'est-à-dire lutter avec sa fragilité pour arme. Je ne resterai pas vivante par simple laisser-aller. Bien sûr, toi, sans larmes ni faux rire, tu sauras me donner ta compassion, accompagner les derniers programmes de ma passion. Je vais te le dire, à toi seul. Je sais que dès demain mes larmes seront plus assurées, mes rires plus justes, mon visage sans masque et mes pas plus lucides. Je t'invite, en compagnie de ma nouvelle fragile humanité, parce que je sais que tu sais qu'une mort vivante, je ne serai jamais. Est-ce que tu vois tout ce qu'auprès de toi, cette nuit, je peux risquer? À ta distance, tu vas être fier de moi. Tu vas encore me faire te prouver que je peux rester seul en trichant sur ta distance à petits coups de fil. L'eau s'infiltre par les cartons mouillés qui colmatent ma porte blessée.
Tu vois qu'il faut que ton coup de téléphone se prolonge encore. Tu dois encore me rappeler ce qu'il faut faire face au verrou. Me rappeler que, même seul, il faut savoir faire foule, se faire passer, se faire pousser 7 pattes bancales, s'il faut courir 12 bras, s'il faut faire front, enraciner les pieds s'il s'agit de tenir, ne pas désespérer, mais infuser encore un peu d'espoir avec une tasse de thermos de café chaud afin de soutenir les pensées d'élan et d'affaiblir les pensées d'échec.